Өс таған, Мостай Кәрим. Икенсе бүлек. Вәзирҙең беренсе һәләкәте. Уң ҡулы менән башлыҡты ҡосаҡлап барғанда, Мәргәндең күңеле үҫеп китте. 12 йәшкә тиклем башлыҡ булмай йәшәгән икән, бынан һуң да йәшәр. Бына ниндәй кәрәкле кеше ул. Вәзирҙең кемгәлер яҡшылыҡ эшләгеһе, кемделер ҡыуандырғыһы килде. Ул салбарының һул кеҫәһенән һалҡын ғына тоҙ нәмәне ҡапшап ҡараны. «Малайҙар, малайҙар, туҡтағыҙ әле», — тине ул. «Башлыҡҡа ҡоралһыҙ йөрөү килешмәҫ. Мә, Ғабдулла, ал!» Ул кеҫәһенән һөйәк һаплы боронғо бәке сығарып, Ғабдуллаға һуҙҙы. Башлыҡ менән йүгеректең 4 күҙе һигеҙ булды. Бындай затлы нәмәне улар беренсе тапҡыр күрәләр ине. «Ҡайҙан ҡулға төшөрҙөң быны?» «Һорашып торма, биргәндә ал». Ләкин башлыҡ бүләкте алырға ашыҡманы. Бәке оҡшаны уға, бик оҡшаны. Тик был нәмә вәзир ҡулына яҙып яңылышып килеп инмәне микән? Тигән шик уны тыйып ҡалды. Сөнки Мәргән ҡулына ундай малдар кереп сыҡҡыла ине шул. «Ҡайҙан алдың? Дөрөҫөн әйт, юғиһә бәкеңә бармаҡ осомдо ла тейҙермәйем». «Дөрөҫө ни инде уның? Биргәс ал да ҡуй». «Ҡайҙан алдың тиҙәр һиңә?» «Ҡайҙан тип ни? Дөрөҫө генә». Вәзир ҡапыл төйөлөп ҡалды. «Нимә дөрөҫө генә?» «Дөрөҫөн генә әйткәндә, бая мин уны Шәрифулланың сумкаһынан сәлдерҙем. Ниңә, оҡшамаймы ни?» Был ваҡыт Вәзир үҙенең яҙа атҡанын һиҙеп ҡалғайны инде. «Урланыңмы?» Башлыҡ ике юлдашын ике яҡҡа этәреп ебәрҙе. Күҙҙәренән уның уҫал осҡондар сәсрәп сыҡты. «Урланыңмы, эт ҡайышы?» «Урламаным, сәлдерҙем», — тип аҡланды Вәзир. «Һабы күренеп тора ине». «Ух, бәке ҡарағы!» Ғабдулла уға бер ҡунып та төштө. Икенсе һелтәгәндә уның ҡулын Айҙар тотоп ҡалды. «Ҡулыңды бысратма шуға һуғып», — тине ул. Башлыҡ шунда уҡ үҙенең икенсе фарманын иғлан итте. Көтөүсе Шәрифулланың һөйәк һаплы бәкеһен урлағаны өсөн ҡараҡ Вәзирҙе 3 тағандан сығарып ташларға. Бынан һуң уға ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа. Мәсхәрә! «Ҡараҡҡа мәсхәрә!» тип ҡабатланы Айҙар. Вәзир үҙ хәленең бөтә әшәкелеген аңлап, башын түбән иҙе. Уның күҙҙәре үлән төбөндәге үҙенең бәләкәс кенә өңөнән имгәкләп сығып килгән ҡуңғыҙға туҡталды. Ҡуңғыҙ тишектән сыҡҡас, тирә-яҡҡа һынаулы ҡараш ташлағандай, саҡ ҡына туҡтап торҙо ла үҙ юлына китеп барҙы. Уның эштәре Вәзирҙекенә ҡарағанда шәберәк ине. Мәргән өҫтөндәге зәңгәр сәләмәләрҙе киске һалҡынса ел тартҡылай. Буй-буй ҡара эҙ ҡалдырып, маңлайынан тир аға. Күҙҙәре ғәҙәттәгенән дә йышыраҡ сылтылап йомола. Тик иҙеүендәге ҙур аҡ төймә генә һис нимә булмағандай үҙ урынында тыныс ултыра. Был минутта Вәзирҙәге берҙән-бер аҡ тап ана шул төймә ине. Ошо мәлдә ситтән генә берәй кеше ҡарап торһа, ул былай тип әйтер ине. Ер йөҙөндә хәҙер иң ҡайғылы кеше Вәзир. Ҡыҙғанығыҙ уны, ғәфү итегеҙ, тиер ине. Ләкин Мәргәндең элекке иптәштәре уға ситтән генә ҡараманылар. Ҡыҙғаныу, ғәфү итеү кеүек йомшаҡлыҡтарға улар күңелендә урын ҡалмағайны. Был кистә 3 таған буйынса 3-нсө фарман яңғыраны. Бәкене хәҙер үк хужаһына илтеп бирергә, Шәрифулланың аяғына йығылып ғәфү үтенергә. Әгәр ҡарышһа, ҡараҡ тигән яманатты бөтөн ауылға таратырға. Башлыҡ икенсе фармандың аҙағын яңынан ҡабатланы. «Ҡараҡҡа ҡул бирмәҫкә, һүҙ ҡушмаҫҡа, мәсхәрә! Мәсхәрә!» 3 тағандың икеһе ҡапыл боролоп ҡайтыр яҡҡа китте. Бер-ике аҙым атлағас, улар артҡа әйләнеп, Вәзиргә мыҫҡыллы ҡараш ташланылар ҙа һәм теш араһынан төкөрөп ҡуйҙылар. 3-нсө таған һерәйеп баҫып ҡалды. Оҙаҡ торҙо ул. Бөгөн донъя бөтһә,
Ул башлыҡтың һуңғы фарманын бәлки үтәмәҫ тә ине, ләкин иртәгә лә көн бар бит. Шуны уйлап, Вәзир туп-тура ферма яғына йүгерҙе. Шәрифулла эшен бөтөрөп ҡайтырға сыҡҡайны. «Бына, ағай, Күкрәктәүҙә таптым!» тип шыуҙырҙы ул. Дөрөҫөн әйтеп, ғәфү һорарға уның көсө етмәне. «Вәт маладис, мырҙам, ғәҙел егет икәнһең, рәхмәт үҙеңә!» Ләкин бындай маҡтауҙар һәм рәхмәттәр ғәҙел егетте ҡыуандырманы. Сөнки был юлы бер рәхмәт Вәзирҙе 1000 бәләнән дә ҡотҡарасаҡ түгел ине. Өйҙә зарығып көткәндәр ахырыһы. Хәҙер малайҙарҙың өй эстәренә күҙ һалайыҡ. Кемдән башлайыҡ икән? Башлыҡтан башлайыҡ. Юғиһә хәтере ҡалыр. Ғабдулланың өй эсендә 3 кеше. Әсәһе яҙ башында уҡ йәйләүгә күсеп китте. Ул һауынсы булып эшләй. Өйҙә улар өләсәһе Нәғимә инәй менән икәү генә ҡалдылар. Атаһы һуғыштан ҡайтманы. Гармунсы Мөхәммәт тип уны ауылда әле лә иҫкә алғылайҙар. Мөхәммәт тураһындағы яман ҡағыҙ һуғыш бөтөргә 10-15 көн ҡалғас ҡына килде. Унда «Ватан өсөн көрәштә батырҙарса һәләк булды» тип яҙылғайны. Әсәһе менән өләсәһе һыҡтап-һыҡтап бик оҙаҡ иланылар. Унан һуң бөтөнләй шымып ҡалдылар. Оҙон көндәр буйына ауыҙ асып өндәшмәгән саҡтары булды. Ул ваҡытта Ғабдулланың 7-һе лә тулмағайны. Шулай ҙа ул йортҡа ҡот осҡос бәлә килгәнен үҙенең бәләкәс кенә йөрәге менән аңланы һәм ололарға үҙ ҡайғыларын ҡайғыртырға ҡамасауламаны. Атаһының иҫке һырмаһын бөркәнеп, көндәр буйы ҡапҡа төбөндәге яҫы таш өҫтөндә ултырҙы. Йылы килде ул яҙ. Апрель бөтмәҫ борон уҡ үләндәр йәшәрҙе, ҡоштар һайрай башланы. Күлдә аҡ сабаҡтар һикерешеп уйнаны. Тик урамдан үтеп-һүтеп йөрөүсе апайҙар ғына, Ғабдулла тураһына еткәс, уға тултырып ҡарайҙар ҙа, баштарын ситкә бороп бышылдайҙар, «Бахырҡай» тип ҡыҙғаналар. Ҡайһылары ең осо менән күҙҙәрен дә һөртөп алалар. Ғабдулла ул ваҡытта атайҙың кем икәнен, уның ниңә кәрәклеген белеп еткермәй ине. Шулай ҙа бала күңеленә ауыр шом керҙе. Бер аҙҙан һуң Мөхәммәттең батырлыҡ өсөн тигән миҙалы килеп төштө. Иптәштәре ебәргән икән. Бына 6-нсы йыл инде Нәғимә инәй һәр кесаҙна көндө кис шул миҙалды аҡбур менән ялтыратып улының стеналағы берҙән-бер һүрәте аҫтына элеп ҡуя. Ғабдулла ҡайтып ингәндә Нәғимә инәй әлеге миҙалды ялтыратып ултыра ине. Ул ауыр көрһөнөп ҡуйҙы ла ейәнен шелтәләргә кереште. Атаһыҙ бала йүгәнһеҙ ат шул инде. Бөтөнләй баш бирмәй башланыңсы. Төнгә саҡлы әллә ҡайҙа шайтан ҡыуып йөрөйһөң. Ана, Яҡуптан саҡ ҡына өлгө алыр инең. Нисә ҡарама өй тирәһендә урала. Ваҡытында ашаған, ваҡытында эскән. Өҫ башы ҡыйып ҡарағыһыҙ. Ә һин шул Вәзирҙән тотам да ҡалмай эйәреп йөрөйһөң. Өҫ башың нишләп бөткән? Вәзир үҙе миңә эйәрә ул, эйәртеүсе булһа, тип мығырланы башлыҡ. Нәғимә инәй әлегә тиклем ябай ғына малай иҫәпләнгән ейәненең өстағанға башлыҡ булыуын белмәй ине шул. Белһә, моғайын, башҡасараҡ һөйләшер ине. Ул һаман үҙенекен тылҡый бирҙе. Ана, Яҡуптан өлгө алыр инең. Ҡуй инде шул Яҡупты, өләсәй. Яҡуп бөтә урамда иң йыуаш һәм тыңлаусан малай ине. Отҡорлоғо самалы булһа ла, ул дәрестә тырышлығы менән алдыра ине. Мәктәптә уҡытыусылар, өйҙә әсәйҙәр һәм өләсәйҙәр малайҙарҙы әрләгәндә йыш ҡына Яҡупты өлгө итеп ҡуялар. Өҙөшөп-тартышып кейемдәрен йыртһалар ҙа, ыҙғышып ауыҙ-морон ҡанатышһалар ҙа, малайҙар гел шул бер һүҙҙе ишеттеләр. Ана, Яҡуптан өлгө алырның исмаһам. Шуның арҡаһында Яҡупҡа «Өлгө Яҡуп» тигән ҡушамат үҙенән-үҙе йәбеште лә ҡуйҙы. Уны йыш ҡына ситкә тибәрҙеләр, хатта ҡаҡҡылап-һуҡҡылап та алғыланылар. Ләкин Яҡуп берәүгә лә ҡаршы өндәшмәне, ҡул күтәреп һуҡманы. Ғабдуллаға эләккән шелтә шунан уҙманы. Өләсәһе өҫтәл яғына ишара яһаны. Унда быуы сығып торған бер туҫтаҡ тары бутҡаһы ултыра ине.
Башта һәйбәтләп ҡулыңды йыуып ин, тип бойорҙо Нәғимә инәй. Үҙе тағы ла ауыр көрһөнөп миҙалды улының һүрәте аҫтына элеп ҡуйҙы. Быға тиклем миҙалға Ғабдулланың бер ҙә иҫе китмәй ине. Бөгөн ул алдындағы ашын ашап бөтөргәнсе унан күҙен дә алманы. Электр яҡтыһында көмөш миҙал нур сәсеп тора ине. Ни тиһәң дә, башлыҡты өйҙә майлы бутҡа менән ҡаршыланылар, ә Вәзирҙе Ҡорбанбикә еңгә бөтә ауылды яңғыратып янап ҡаршыланы. Ҡорбанбикә еңгәнең ҡылығы үтә ҡырҡыу шул. Әгәр һыйыры көтөүҙән ҡайтмаһа, урам буйлап һөрән һалып уҙа. Бүрелә быуып йыҡмай бит шул мәлғүнде. Бүре йыҡһа, Әжмәғол муллаға хәйерҙәр бирер инем. Тауыҡтары картуф баҡсаһына инеп тибенә башлаһа, күрше тирә-яҡ йәнә Ҡорбанбикә еңгәнең әсе ҡарғышын ишетә. Үләт тә ҡырмай бит, исмаһам шуларҙы. Көш! Үләт ҡырһа, йәндәрем тыныр ине. Көш! Ҡайтып инер алдынан Вәзир зәңгәр күлдәктең ҡалдыҡ боҫтоҡтарын сисеп ҡултығына ҡыҫтырғайны. Ул ҡапҡанан инеү менән асыҡ тәҙрәнән әсәһенең сағыу тауышы яңғыраны. Вәзир, тим! Малай аламаһы! Ҡайтып ҡына ин, бәреп үлтерәм хәҙер, муйының һыңғыры. Йомош ҡушһаң, елкә йоҡа, уйын тиһәң, донъяһын онота. Анау Яҡуптан өлгө алыр инең саҡ ҡына. 12 йыллыҡ ғүмерендә янауҙарҙы күп ишеткән Вәзир был юлы ла үҙенең күрәсәге алдында баш эйеп, яй ғына өйгә табан атланы. Ләкин шуны ла әйтергә кәрәк, Ҡорбанбикә еңгә телгә уҫал булһа ла, Вәзиргә һис ҡасан ҡул күтәрмәне. Элекке зәңгәр күлдәкте соландағы һандыҡ артына йәшереп, Вәзир өйгә инде. Атаһы ҡарауылға киткәйне. Һуғыштан бер аяҡһыҙ ҡайтҡан Сәмиғулла ҡарауылдан башҡа эшкә ярамай ине. 3 йәшкә кесе ҡустыһы Насип өҫтәл эргәһендә стенаға һөйәлеп йоҡлап ултыра. Уның 2 урты бүлтәйеп сыҡҡан. Күрәһең, ул ауыҙындағы икмәген сәйнәп бөтөрмәйенсә ойоп киткән. Күлдәгеңде ҡайҙа иттең, йүнһеҙ? Мин быйыл йәй күлдәк кеймәҫкә булдым, әсәй. Тәнде сыныҡтырырға кәрәк, тип Вәзир ипле генә яуап бирҙе. Сыныҡтырырға түгел, һине сыбыҡларға кәрәк. Күлдәгең ҡайҙа? Ул саҡ ҡына һүтелеп киткәйне, әсәй. Мин уны соланда ҡалдырҙым. Ана, йөрө әйҙә, иҫәр Ғәбдрәфиҡ кеүек. Ыштаныңды ла һалып ташла. Миңә бит күкрәкте генә сыныҡтырырға кәрәк, әсәй. Ҡорбанбикә еңгә ҡоро һалам кеүек дөрләп яна ла, ҡапыл һүнә лә ине. Был юлы ла уның ялҡыны оҙаҡҡа барманы. Ана, бүлтерек бәрәс, ултыр, аша, тине ул йомшара төшөп. Айҙарҙы өйҙә иҫкә алыусы ла булманы. 9 бала араһында берәүҙең юҡлығын һиҙмәнеләр ҙә. Ул аласыҡҡа инеп, көршәктәге ҡатыҡты күтәреп эсте лә, бесәнлеккә үҙ урынына инеп ятты. Ятҡас та йоҡлап китте. Вәзир, болдорға сығып, байтаҡ ҡына йондоҙҙарға ҡарап ултырҙы. Аралағы иң тоноҡ йондоҙ уның йондоҙы һымаҡ тойолдо. Ниңә бер уға ғына бөтәһе лә тиҫкәре килеп тора икән? Ниңә? Башлыҡты ла был төндө бик оҙаҡ йоҡо алманы. Бер терәүе серек булып сыҡҡан 3 тағанды аяҡҡа баҫтырырға кәрәк ине. 3-нсө терәү кәрәк ине тағанға. Кемгә ышанырға? Кемгә таянырға? 3-нсө терәү. Ғабдулла йоҡонан уянғанда өләсәһе өйҙә юҡ ине. Уның ҡарашы иң тәүҙә ҡаршы стеналағы йылтыр түңәрәккә төштө. Ул һикереп торҙо ла миҙалға үрелде. Ләкин ҡапыл тыйылып ҡалды. Сөнки Нәғимә инәй уға ҡағылырға берәүгә лә рөхсәт итмәй ине. Әсәһенең муйынсаһындағы иң ҙур тәңкәнән дә дәүерәк көмөш түңәрәктәге яҙыуҙы Ғабдулла яттан белә. Шулай ҙа уны бөгөн һәр ижегенә баҫым яһап, тағы бер ҡат ҡысҡырып уҡыны: «За-от-ва-гу!» Һәм малай ҡапыл был һүҙҙәрҙең оло мәғәнәһенә төшөнөп алды. Әлегә тиклем Ғабдулла уларҙың мәғәнәһе тураһында уйламағайны. Батырлыҡ өсөн. Тимәк, уның атаһы батыр булған. Ниңә һуң уны Мөхәммәт батыр тип һөйләмәйҙәр? Күрәһең, белмәйҙәрҙер. Әкиәттәге батыр үлһә, ул үҙенең ҡылыс ҡалҡанын,
уҡ һаҙағын улына васыят иткән. Бәлки, Ғабдулланың атаһы ла: «Миҙалымды улыма бирегеҙ, төҫөм итеп күкрәгенә таҡһын», тигәндер. Моғайын шулай иткәндер, юғиһә ул миҙалды ебәреп тә тормаҫтар ине. Ғабдулла атаһы мираҫын һаҡлыҡ менән генә алды ла күкрәгенең уң яғына таҡты. Стенаға беркетелеп ҡуйылған тутлы көҙгө ҡаршыһына килеп баҫты. Башлыҡ кешегә миҙал килешеп тора икән. Бынан һуң ул гел генә тағып йөрөтәсәк уны. Өләсәһе менән килешеү әллә ни ҡыйын булмаясаҡ, бер һуҡраныр ҙа бер бөтөр. Миҙалын ялтыратып, Ғабдулла урамға сыҡҡанда, ҡапҡа төбөндә тоғро юлдашы Айҙар ултыра ине. Күптән килгән булһа ла, өйгә инеп башлыҡты борсоманы. Ул әрһеҙ, сабырһыҙ малай түгел ине. Миҙалды күргәс тә, Айҙарҙың артыҡ иҫе китмәне. Киреһенсә, атай кешенең миҙалын уйынсыҡ урынына тағып сығыуҙы ул килештереп етмәне. Ләкин башлыҡтың хәтерен һаҡлап был турала өндәшмәҫ булды. Тик көлөмһөрәп былай тине: «Батырлыҡ өсөн миҙалын һул яҡҡа, йөрәк тураһына тағалар». Дуҫының шаҡ ҡатмауына аптыраған Ғабдулла миҙалды һүҙһеҙ генә һул яҡҡа күсереп таҡты. Айҙарға уның хатта бер аҙ асыуы ла килде. «Белмәгәне юҡ ошоноң», тип эсенән һуҡранып ҡуйҙы. Дөрөҫөн генә әйткәндә, Кирәмәт емерелә тип Шәрифулла ағай арттыра. Ерле юҡҡа тау емерелмәй ул, ел тетрәмәһә. «Нимә һин, өстағанды емерер өсөн ҡотҡо таратаһыңмы?» тип ҡыҙып китте былай ҙа кәйефе ҡырылған башлыҡ. «Шөрләйһеңме, ҡурҡаҡ?» «Мин ҡурҡаҡмы? Һин?» «Ә һин сәбәләнмә», тине Айҙар тыныс ҡына. «Мин ситләтеп кенә атайымдан һораштым. Кирәмәт башында ысынлап та күл бар, ти. Тик балығы ғына юҡ, ти. Балыҡһыҙ күл — ул һуҡыр күҙ ише, ти. Белдеңме?» «Нимәне?» «Нимәне? Беҙ шунда балыҡ ебәреп үрсетһәк, ҡалай һәйбәт буласаҡ. Күлдең эсенә йән кереп китәсәк. Һин шулай тип атайыңа ла әйттеңме?» «Әйтте, ти, ана». Тоҡ-томалға дуҫына ҡаты бәрелгәне өсөн Ғабдулла эстән үкенеп ҡуйҙы. Уның тауышы йомшаҡ, яғымлыға әйләнде. «Беләһеңме, Айҙар?» — тине ул. «Кирәмәт емерелмәһен дә, ти. Ә кешеләргә күл тултырып балыҡ үрсетеп бирһәк, ул да ярап ҡалыр. Иң тәүҙә беҙгә мурҙа үрергә кәрәк. Тотҡан балыҡты шунда һалырбыҙ. Ҡылыстың арғы башында һәләк йәтеш ҡамышлыҡ бар. Балыҡ унда илереп ҡаба». «Мурҙаны мин һә тигәнсе үреп ташлайым», — тине Айҙар. Малайҙар бөгөн үк ҡылыстың арғы башындағы таллыҡҡа барып мурҙа үрергә булдылар. Ләкин өстағандың икегә ҡалыуы уларҙы һаман борсой ине әле. Эште боҙҙо бит тинтәк Вәзир. Нисек кенә булһа ла, өсөнсө терәүҙе табырға кәрәк ине. Малайҙар көңгөр-көңгөр һөйләшеп ултырғанда, Өлгө Яҡуп ҡулына оҙон сыбыҡ тотоп, күл яғына ҡаҙҙар ҡыуып бара ине. Уны күргән Ғабдулла менән Айҙар бер-береһенә ҡарашып алды. «Эй, Яҡуп, кил әле бында!» — тип ҡысҡырҙы уға Айҙар. «Ҡаҙҙар ҡыуамсы!» — тине тегеһе. Үҙе ниндәйҙер меҫкен йылмайыу менән йылмайҙы. «Ҡаҙҙар юлды үҙҙәре лә беләләр. Кил тиҙәр бит һиңә!» Кеше саҡырғас, Яҡуп тыңламай булдыра алманы. Сыбығын һөйрәп, йүгереп килеп тә етте. «Ултыр!» — тип бойорҙо уға башлыҡ. Яҡуп тубыҡланып ергә ултырҙы. «Һинең батыр булғың киләме?» «Килә лә, нисек булырға һуң?» Яҡуп күҙҙәрен йылтыратып, Ғабдулла күкрәгендәге миҙалға ҡарап алды. «Их, бәхетле кешеләр була бит!» тигәндәй көрһөнөп ҡуйҙы. Башлыҡ Яҡупты тағы бер ҡат баштан-аяҡ һынап тикшереп сыҡты. Ғабдулланың һынаулы үткер ҡарашын күргәс, Яҡуп бөршәйеп бәп-бәләкәс булып ҡалды. Нимә эшләтерҙәр икән, тип тынын да алмай ултырҙы. Әммә шөрләүе бушҡа булды. Ғабдулла үҙ тиңдәше менән һөйләшкәндәй, уға етди һәм тыныс тауыш менән мөрәжәғәт итте. «Һинең, Яҡуп, Күкрәктауға менгәнең бармы?» «Ниңә бар?» «Ағарып торған Кирәмәтте күргәнең бармы?» «Ниңә бар?» «Ана шуның башында түңәрәк күл бар, ә күлдә балыҡ юҡ». «Ҡуй, балыҡһыҙ күл булмай ҙа ул».
Була шул. Без өс таған тигән отряд шунда балык ебәреп үрсетергә булдык. Өсөнсө булып безгә ҡушылаһыңмы? Отрядтың башлығы мин. Ҡалай ирмәк! Яҡуп көлөп үк ебәрҙе. Башлыҡ һорауын ҡабатланы. Ҡушылаһыңмы? Әсәйемдән һорап ҡарармын. Мәмәй һин, Яҡуп. Был сер. Белеп тор. Аҫһалар ҙа, киҫһәләр ҙә, был турала һис кемгә әйтмәҫкә. Ғабдулла бурысты яйлап ҡына аңлатып бирҙе. Башта күп итеп ыуылдырыҡлы балыҡ тотабыҙ ҙа мурҙаға һалабыҙ. Унан һуң күнәктәргә яртылаш һыу, яртылаш тере балыҡ һалып кирәмәткә шылабыҙ. Һыу алыштырам тиһәң, юлда аҙым һайын шишмә. Ҡурҡыр булһаң, башта уҡ әйт. Әрләмәҫтәрме һуң? Кемдәр? Әсәйҙәр. Әрләрҙәр. Бер әрләрҙәр ҙә, бер туҡтарҙар. Ҙур эш башҡарған кешеләрҙе элек тә аңлап еткермәгәндәр. Өс таған алдындағы маҡсаттың бөтә бөйөклөгөн Яҡуп та аңлап еткермәне, әлбиттә. Уны икенсе нәмә ҡыҙыҡһындырҙы. Гел ситкә тибәрелеп йөрөгән малайҙың үҙ тиҫтерҙәре араһында булғыһы, бергә уйнағыһы, шаярғыһы килде. Шуға күрә ул, сер һаҡларға ант итеп, үҙе теләп, өс тағанға инде. Башлыҡ уға йәнә шундай шарт ҡуйҙы. 3 көн эсендә үҙеңдең өлгөлөгөңдө бөтөр. Мәргән атырға, ағас башына үрмәләргә, ҡаянан ҡаяға һикерергә, һыуҙа йөҙөргә, ишкәк ишергә өйрән. Бөтәһе лә кәрәк буласаҡ. Ғабдулла киҫәтеп өҫтәп ҡуйҙы. Вәзиргә ҡул бирмәҫкә. Ә ниңә? Быныһын хәҙергә белмәй торһаң да ярар. Ризамы шуларға? Антмы? Риза, ант, тине өсөнсө тағандың яңы терәүе. Иң һуңынан башлыҡ тағы шундай киҫәтеү яһаны. Быларҙың көнө миңә ҡалған икән тип маһайма. Беҙ һине әҙәм итергә самалайбыҙ. Бел шуны. Ярай, тип Яҡуп баш ҡаҡты. Ошо сәғәттән алып ҙур сәйәхәткә әҙерлек башланды. Һөйләшеп килешеү буйынса, Ғабдулла менән Айҙар Ҡылыстың арғы башындағы таллыҡҡа мурҙа үрергә китергә булды. Ә Яҡуп үҙенең өлгөлөгөн бөтөрөү өсөн ауылда ҡалырға тейеш ине. Уға бирелгән 3 көндөң тәүгеһе күптән башланғайны. Дан кәпәс түгел. Айҙар урамда тороп ҡалды. Ғабдулла йүгереп өйгә инеп китте. Бер ҡыйырсыҡ икмәк менән өләсәһенең һалма киҫә торған бысағын эләктереп болдорға сыҡҡас ҡына Нәғимә инәй ҡайтып инде. Ғабдулла бысаҡты тиҙ генә артына йәшерҙе. Өләсәһе һиҙмәй ҙә ҡалды ахырыһы. Ләкин ейәненең күкрәгендәге миҙалды ул шунда уҡ күрҙе. Уның йөрәген сәнсеү алды, быуындары таралды. Ләкин ул сәпсенмәне, ҡысҡырынманы. Ғабдулланың арҡаһынан йомшаҡ ҡына һөйҙө лә өйгә саҡырҙы. Әйҙә, улым, өйгә инәйек әле. Беҙ ни, өләсәй, Айҙар менән Ҡылыс башына... Хәҙер китерһегеҙ. Айҙар бәләкәс кенә сабыр итер. Өйгә ингәс, Нәғимә инәй ейәнен эргәһенә ултыртты ла арҡаһынан тағы бер ҡат һөйөп алды. Миҙал килешеп тора тағы үҙеңә. Ысынлапмы, өләсәй? Өләсәйең бушты һөйләмәҫ. Бына һин 5 ҡыш һабаҡ уҡыған кеше, өләсәйеңә төшөндөрөп бирсе, миҙалды ни өсөн бирәләр? Батырлыҡ өсөн. Бында шулай тип яҙылған да, өләсәй, русса. Ярай, быныһын аңлаттың, рәхмәт. Ә кемгә бирәләр аны? Батырҙарға. Нәғимә инәй ейәненең күкрәгенә эйәге менән ишара яһаны. Беҙҙең яҡта изге һаналған нәмәгә бармаҡ менән төртөп түгел, ә эйәк менән ымлап күрһәтәләр. Ә быны кемгә биргәндәр? Беләһең дә инде, өләсәй, атайыма. Шулай булғас, уны кем тағырға тейеш? Атайым да, ул ҡайтманы ла баһа. Мин ни уны, өләсәй, атайымдың төҫө итеп кенә таҡҡайным. Нәғимә инәй байтаҡ өндәшмәй торҙо. Ғәҙәтенсә тәрән итеп көрһөндө. Бәлки ул ҡасандыр ошолай ялан аяҡтарын урындыҡтан һәлендереп ултырған Мөхәммәтте иҫенә төшөргәндер. Ғабдулла атаһына оҡшағайны. Уның ҡылыҡтары, һөйләшеүе, тыйнаҡ йылмайыуы Мөхәммәттең бала сағын хәтерләтә. Нәғимә инәй ейәненә ҡарап берсә ҡыуана, берсә ҡайғылары яңырып, эсе өҙөлөп китә.
Ғабдулла ла быны аңлай һәм шундай саҡтарҙа өләсәһенә тағы ла яғымлыраҡ булырға тырыша. Нәғимә инәй өҙөлгән һүҙҙе ашыҡмай ғына йәнә ялғаны. Улай булғас тыңла. Батыр үлһә, улына ҡылысы ҡала, мәргән үлһә, уҡ һаҙағы ҡала. Кәрәк саҡта, ил ҡушҡанда, ата ҡоралын уландары ҡулға алғандар. Атанан мираҫ ҡалған һабан менән улдары ер һөрәләр, уның сүкеше менән тимер сүкейҙәр, көрәге менән ер ҡаҙыйҙар. Атанан ҡалған көпәк-кәпәсте балалары кейә. Ана, һинең башыңда ла атайың мәрхүмдең кәпәсе. Әммә атанан ҡалған дан, шөһрәт кәпәс түгел. Балалары уны алмаш-тилмәш кейеп йөрөй алмай. Мөрйәнән сыҡҡан төтөн донъяны йылытмаған кеүек, ата даны ла баланы биҙәмәй. Бына үҙең, атайыңа лайыҡлы булып, ил һоҡланырлыҡ, кешеләр хайран ҡалырлыҡ эштәр башҡарһаң икән. Беҙ башҡарасаҡбыҙ, өләсәй, күр ҙә тор бына, үҙең дә шаҡ-ҡатырһың хатта. Күрергә насип булһын. Нәғимә инәй йәнә өҫтәп ҡуйҙы. Үҙеңә оҡшаһа, тағып йөрө миҙалды әйтәм. Мин ҡаршы түгел. Ғабдулла өндәшмәне. Күкрәгендәге миҙалды алды ла һүрәт аҫтына кире элеп ҡуйҙы. Шул саҡ урамда әсе итеп Айҙар һыҙғырып ебәрҙе. Хатта уның да сыҙамлығы бөттө ахырыһы. Хәҙер бар инде, тине Ғабдуллаға өләсәһе. Бысаҡты юғалта күрмә, берүк. Һалма бысағына башҡа ваҡыт тотонорға рөхсәт итмәһә лә, был юлы ул ейәненә һүҙ әйтмәне. Бер ҡатарҙан ике нәмә менән уның күңелен төшөргөһө килмәгәндер инде. Ярай, өләсәй, тине лә Ғабдулла атылып сығып китте. Ейәне сығып киткәс, Нәғимә инәй миҙалды усына алып бер талай ҡарап торҙо. Ең осо менән уны һаҡ ҡына һөртөп алды ла кире элеп ҡуйҙы. Өлгөләр ҡыйрала башланы. Өйгә ҡайтҡас, үҙенең өлгөлөгөн бөтөрөү тураһында Яҡуп байтаҡ баш ватты. Эште ниҙән башларға? Кесе йәштән үк Яҡуп һәр аҙымын үлсәп атларға өйрәнгәйне. Ул үҙен һәр ваҡыт тар ғына баҫманан атлаған һымаҡ хис итте. Бына-бына яҙа баҫыр ҙа ҡолап төшөр кеүек булды. Сөнки әсә үҙенең берҙән-бер балаһын артыҡ һаҡлап, ҡәҙерләп үҫтерҙе. Бәләкәс Яҡупҡа ерҙәге нәмәләр менән танышыу тотош ярамайҙан башланды. Болдорҙан ергә һикереп уйнарға ярамай. Ҡойма башына менергә ярамай. Таш ырғытырға ярамай. Күрше Сабирҙарҙың алабайын һыйпап ҡарарға ярамай. Быларҙы уға әсәһе гел шулай тылҡып торҙо. Торған һайын ярамайҙар ҙа арта барҙы. Малайҙар менән урманға барырға ярамай, батырһың. Тауға менергә ярамай, ҡаянан йығылып төшөрһөң. Йәй кәпәсеңде һалма, башыңа эҫе ҡабыр. Яҙ туныңды һалма, тымау төшөр. Бына шундай ярамайҙарҙың осо ла ҡырый ла булманы. Ә бит уларҙың бер сиге булырға тейеш ине. Әсә улының әхлаҡы хаҡында ла күп ҡайғыртты. Тегенең менән уйнама, бының менән дуҫ булма, тегене өйгә саҡырма, бының өйөнә барма. Тора-бара Яҡуп менән берәү ҙә аралашмаҫ булды. Элегерәк тиҫтерҙәре уны йыш ҡына үсекләй, хатта еңел-елпе төрткөләп тә ала торғайнылар. Һуңыраҡ уға бөтөнләй иғтибар ҙа итмәй башланылар. Бармы Яҡуп донъяла, юҡмы, был бер кемде лә ҡыҙыҡһындырмай ине. Тик әсәйҙәр йәки өләсәйҙәр генә ғәҙәт буйынса уны үҙ балаларына һаман да өлгө итеп ҡуялар. Ләкин ҡаты башлы малайҙар Яҡуптан өлгө алырға теләмәнеләр. Ғабдулла менән Айҙар үҙ эргәләренә саҡырғас, Яҡуп башта ғәжәпләнде, һуңынан ҡурҡты. Сөнки уны күптән инде берәү ҙә һанға һуҡмай ине. Килгәс, Яҡуп шуны төшөнөп алды. Тимәк, әле тиҫтерҙәре унан бөтөнләй ҡул һелтәмәгәндәр икән. Әммә берәүҙең бәхетһеҙлеге икенсегә ҡыуаныс килтергәнен ул белмәй ине. Вәзир шундай хурлыҡҡа төшмәгән булһа, Яҡуп һаман өлгө булып йөрөй бирер ине. Бына хәҙер уның өлгөрлөгө үҙенең һуңғы минуттарын кисерә. Тик ниҙән башларға? Моғайын,
рогатканан башларға кәрәктер. Юғиһә, ул хәтәр ҡорал бөтә малайҙарҙың да кеҫәләрендә йөрөмәҫ ине. Ул бысаҡ алып утынлыҡҡа сыҡты. 2 йәпле ағас эҙләп тапты. Хәҙер таманлап киҫергә лә, матурлап юнырға ғына ҡалды. Киҫкәгә сабылған балтаны көс-хәл менән һурып алып, 2 йәпте таманлап ҡыҫҡартырға тотондо. Ләкин икенсе сабыуҙа бер япты яңылыш төбөнән үк ҡырҡып ташланы. Бүтән ағас эҙләп табырға тура килде. Быныһын арыу йәтеш кенә сапты. Инде бысаҡ менән рогатканың һабын, йәптәрен юнып шымартырға ғына ҡалды. Рогаткаһы шәп булырға оҡшай. Башта уны ул ап-аҡ итеп йыш ҡылар, унан Вәзирҙеке кеүек ҡыҙыл буяуға буяр. Яҡупта буяуҙар етерлек. Шунан атаһының иҫке велосипед камераһынан матур ғына итеп резинка телеп алыр. Иҫке итек ҡуңысынан түңәрәк кенә итеп күн уйып алыр. Әлбиттә, уның әлегә тиклем был ҡоралды яһағаны юҡ. Шулай ҙа уның рогатканы күргәне, хатта тотоп ҡарағаны бар. Башҡалар яһағанды ул яһай алмаҫ тиһегеҙме? Яһар, шикһеҙ яһар. Яһар ҙа йомроғона таш ҡуйып, анау алысыҡ башында ултырған бесәйгә тоҫҡап атып та ебәрер. Шундай татлы уйҙарға батып, ағасын юна ғына башлағайны, үткер бысаҡ кескәй генә бер ботаҡты киҫеп, һул ҡулдың баш бармағына килеп тә тейҙе. Бармаҡтан атылып ҡан сыҡты. Яҡуп сарбайлап ҡысҡырып ебәрҙе: «Әсәй!» Ул шунда уҡ үҙенең хатаһын аңлап алды. Аяҡ-ҡулы ҡанағанда, малайҙарҙың береһе лә әсәһенә йүгереп ҡайтмай, тота ла ағас сөрөгө һибә. Ана бит, ошо утынлыҡта уҡ серек бүрәнә башы ята. Ул арала Яҡуптың әсәһе сәсрәп болдорға килеп сыҡты. «Ни булды, балаҡайым?» Әсәһенән йәлләтеп торорға был элекке Яҡуп түгел ине инде. Ул ҡулын тиҙ генә артҡа йәшерҙе. «Мин һиңә түгел, ана бесәйгә бесәй!» тип ҡысҡырҙым. «Ҡоттарымды алдыңсы!» тине лә әсә кире инеп китте. Бүрәнәнән сөрөк алып, Яҡуп йәрәхәтенә һипте. Күп итеп һипте. Ҡан башта сөрөк аша ла һарҡып сыҡты, ләкин бер аҙҙан туҡтаны. Башланған эште бөтөрөргә кәрәк ине. Әле генә бәлә килтергән яман бысаҡты Яҡуп яңынан ҡулына алды. Шулай ҙа эш барманы. Киҫелгән бармаҡ һулҡып һыҙларға кереште. Яҡуп өлгөрлөктө бөтөрөүҙең планын үҙгәртте. Бөгөнгә ҡул эшкә ярамай икән, аяҡтар бар. Ул хәҙер Күкрәктауҙың ослайып торған ҡаялы еренә барыр ҙа таштан ташҡа һикерергә өйрәнер. Башлыҡ ҡуйған бурысты үтәр. Әсәһенең һиҙгер күҙҙәре шикләнеп ҡарамаһын тип, ул башта яй ғына ҡапҡа төбөнә килде. Ҡойма буйында ятҡан тупты алып, ҡапҡаға бәреп уйнаған булды. Бер аҙҙан һуң тубын ҡапҡа аҫтынан урамға тәгәрәтеп сығарҙы. Үрелеп, бәләкәй ҡапҡаны асты. Ҡапҡа шығырлап ҡуйҙы. Быны ишеткән әсәһе шунда уҡ асыҡ тәҙрә эргәһенә йүгереп килде. «Яҡуп, тим, ҡайҙа бараһың?» «Тубым урамға тәгәрәп сыҡты, әсәй!» тип Яҡуп дөрөҫөн әйтте. Әсәһе тәҙрә янынан киткәнсе, Яҡуп тубын ҡапҡаға бәреп урам яҡта уйнаны. Юрамалмы, ысынмы, туп тау яғына сыға торған тыҡрыҡҡа табан тәгәрәне. Яҡуп уны ҡыуа китте. Туп тәгәрәй, ул йүгерә, туп тәгәрәй, ул йүгерә. Ләкин туп йомшаҡ үләндә оҙаҡ бара алманы, туҡтаны. Ә Яҡуп бер йүгерә башлағас, тиҙ генә туҡтай алманы. Күкрәктауға тиклем барып етте. Ул үрмәләп осло ҡая эргәһенә менде. Унда һандыҡ дәүмәле, хатта унан да эрерәк таштар, береһе өҫтөнә икенсеһе өйөлгән. Бүтән малайҙар һуғыш уйыны уйнағанда ошо таштар араһына боҫоп атышалар ине. Был ерҙә бик хәтәр, яҙа баҫһаң, йығылып башың тишелеүҙе көт тә тор. Яҡуп башта бәләкәсерәк таштар араһында һикергеләп йөрөнө. Бер тапҡыр һөрлөгөп тубығын бәрҙе. Әммә бирешмәне, һаман һикереүен белде.
Һуңыраҡ ул эре таштар ятҡан яҡҡа күсте. Ауыл яғынан күҙ һалыусы булһа, ҡурсаҡ ҙурлығы ғына бер нәмәнең ҡая итәгендә һикереп уйнауын күреп ғәжәпләнер ине. Әммә уға күҙ һалыусы булманы. Улының бындай ярамаған эш эшләүе әсәһенең хатта уйына ла кермәне. Яҡуп һаман һикерҙе лә һикерҙе. Был уның өсөн уйын түгел, ә иң ҡыҫтау эш ине. Малайҙың йығылып беләге һыҙырылды, сикәһе сыйылды, маңлайы ҡабарып сыҡты. Яраһы күбәйгән һайын уның сәме артты, йөрәге ярһыны. Шәрифулла әйтмешләй, бәлки, уның йөрәгенә лә бөркөт оялаған булғандыр, тик әлегә тиклем ҡанат ҡына йәйә алмағандыр. Яҡуп менән мауығып, кисә беҙҙән бик алама хәлдә ҡалған Вәзирҙе онотоп ебәрҙек бит. Әйҙә, Яҡуп үҙ эшен эшләй торһон, ә беҙ Вәзирҙәр яғына ҡағылып үтәйек. Улар Яҡуптарға ҡыйғас ҡына урам аша тора. Дауамы бар.